Assalamu alaikum aziz телесерчилер, хаберлер информацион тақымы сонке деселер ақында Озлев қаларында тариф етежек студияда мен Фадиме Сейтмау чалышам. Бүгін біз бойлы мәліматлар ақында тариф етеміз. Қырым татар халқының шанлы оғлыны Нуман Челебеджиханны туған қасабасында жан көйде аңдылар. Бүгінде Қырымның жәмилерінде Нуман Челебеджиханға бағышланған намазлар кечті. Ислам Терек районның Кринички койының сакинлері қышның ең суық күндерінде газсыз қалғаны себебінен чекішмек мечбурлар. Вот здесь в ванне, посмотрите, какой холод, 3 градуса тепла. Вы посмотрите, все цветет. Бұл ведігер вақаларны хаберлер информацион программамызда сейір етіңіз. Америка Қошма Штатлар президенті Дональд Трамптың шақси әділейджісі Майкл Коэн Белый дом идаресіне Украин мебусы Андрей Артеменкадан Қырым бойынша планны теслим етмеген ақта білдірді. Америка президентінің ресми резиденциясында білдірділер ки ешбір кімседен ешбір түрлі планы алғанын жоқ. Ве оның мұндәрежесі ақта бір шей белі дегіл. Хатарлатамыз мебус Андрей Артеменка білдірген еді ки о Дональд Трамп үшін Русиядан санкциялар алыну планını азырлағаны ақта білдірді. Бұл планларының моделері арасында Қырым Русияге 30-50 елға кираға берілі вақында Украинада референдум кечірілігі мевжуд. Бірлешкен Миллетлер Тәшкилаты оғынды Русияның даими темсілжесінің бірінші муавины Петр Ильичев элчі Виталий Чуркинның олымы себебінден вақытынша бұйышке векелетлі оларақ тайын етілді. О бұйышны яңы даими темсілжі тайын етілгенже идаре етежек. Бірлешкен Миллетлер Тәшкилаты оғынды Русияның даими темсілжесі Виталий Чуркин еле сағылықлашу мерасимы бүгін Москвада кечті. Дипломат базар ертесі күні Нью-Йоркта вефат етті даими темсілжесі вазифесінде о 2006 сене апрельның 8-ден берлі чалышты. Бүгін Русия Федерациясы Девлет Думасының мебусы Наталья Поклонская или гражданларының шақси қабыл етілігі кечті. Насыл суаллер сеслендірілгені ақта Султанье Ситакаева біле. İnsanlar Kırım'nın çeşit köşelerinden geldiler. Herkesin öz meselesi, öz tarihi. Nadejda Житкова Karasıl Bazar'da yaşay. Kadın çok yıllar devamında ocalık eteydi. Endi ise nifakacılar için imtiyazlarını kullanıp olamay. Документ. Қатты яқарлыққа имтиязлар жоқ. Тәсіл ақта весиқаларыны теслем етіңіз деділер. Тәсіл департаменті есе болі весиқаларыны берме. Чүнки олар енді чоқтан архивде бұлыналар. Umumen Devlet Duma mebусы Наталья Поклонскаяның қабулы кетешатында 50-ден зияде адам мұраджат етті. Мебус эпосы білдірулеріні қабул етті. Оларының әрбір меселе чезілігі үшін сұратмалар керекли структураларға yollanılacak. Наталья Поклонская әмді қайдетті ки Қырым сакинлеріні зиядеже топрақ меселелері мерақландыра. В основном это земельные вопросы. Ялта только земельные вопросы. И каждое обращение получает соответствующий ответ, соответствующий результат. Всего на мое имя поступило и рассмотрено уже мною и моими помощниками, молодцы, тоже команда работает, около 2000 обращений граждан. Это с ноября месяца. Наталья Поклонская айрыжа кайдетеки onun esas vazifesi evvelki gibi Kırımlarının menfaatını korçalamaktır. O muntazam surette Kırım'ın çeşit şehirlerinde gражданlar kabulunu geçirmegen niyet ете. Султанье Ситакаева, Алишер Алимов, Миллет үшін. Одессада полис хадимлері ватан имайжысы күніне бағышланған байрам тедбірлеріні блок еттілер. Одессаның Шевченкадан Айстрат бақчасында гуллер қойылығы ве митинг кечірілежек еді. Ләкин митинг иштиракчилеріні полис нарядлары қаршыладылар. Аллея Славы деген ерді МД Майдан радикаллары болынды. Олар тедбір иштиракчилері иле қавға чықардылар. Полис хадимлер бұл вақыт қарышмадылар. Мұндан евел Одессада мебуслар бір ағыздан Украина президентіне мұражат қабыл еттілер. Олар конушув тіліні сербес сечмек ве тақвимде ань-аневе 8 март майысының бірі ве 9 кебі байрамларыны қалдырмақ кебі гражданларының конституцион ұқуқларыны қорчаламақ ақта режа етелер. Қырымда халқымыздың саясетчісі Жемат Эрбабы Қырым Халық Жұмхуриетінің бірінші рейсі, бірінші Қырым муфтисі Нуман Челебеджиханның қатырасына бағышланған бір sıra тедбірлер өткерілді. Мерасим Қырым мұсылманлары дини идаресінің қол тұтывы еле Жанкой район дин жемиеті еле тешкіл етілді. Тавсилатлы және Евбеті келев қамызда.
Номан Челебиджиханын хатырасын анмак үшін Қырым мұсылманларының дини идаресінің векиллері Жанкой ve Жанкой районының мұсылманлары топландылар. Мерасим Номан Челебиджихан doğan Büyük Sunak koyunun yanında yerleşken Küçük Alqalı koyunun camisinde ötkürüldü. Hatıra tedbiri Kırım Tatar halkının ant etken men gimi ile başlandı. Gimin sözlerinin müellifi Номан Челебиджихан'dır. Kırım müftisinin muavini Esadullah Bayirov çıkışında Kırım Tatar halkı hikmetli olganını kaydetip, dinimizni, tilimizni, tarihimizni ve medeniyetimizni inkişaf etmeye çağırdı. İnşallah bugün bundan çıkıp bambaşka yanı bir usullarla, yanı bir insan olmakla ömrümüzge devam ettik. Ve etrafımızda bugün bunda bulunmayan insanlara da bu ideyanı bulaştırayıq. Zaражать ettik o adamını bu ideyalarla. Çünkü bizden başka bizim derdimizni kimse çözmeyecek. Bütün vazife bizim üstümüzde ve biz bu vazifeden kaçamamız. Küçük Alqalı koyunda Номан Челебиджихан adını taşıgan muzey açılması planlaştırıla. Жанкой rayon memuriyetinin reis muavini kaydetkenine göre memuriyet muzey açıluvunda yardım edecek. Biz yerli din cemiyeti ve yerli cemaat Kırım Tatar halkının körümlü erbabı Номан Челебиджихан'ın hatırasına bağışlangan muzey gerek dep sayamız. Bizim rayonumuzda bu muzey faaliyet gösterse biz memnun olacağımız. Halihazırda Kırım Müslümanları dini idaresinin anlaşmalar alıp barıla. Tedbir devamında filologiya ilimler doktoru profesör İsmail Kerimov çıkışnen bulundu. O Номан Челебиджихан'ın asabalığı, cemaat siyaset faaliyeti hakkında söz yürütті. Номан Челебиджихан Kırım Tatar tarixinde en körümlü şahıs olup kalacak. Onu hatırlar ekenimiz, bu insanın şan şureti hiçbir vakit sönmez. Mavile Eyüp, millet için. Bugün Kırım'ın çok usu camilerinde de Kırım Tatar cemaat siyaset erbabına Номан Челебиджиханға bağışlanған namazlar geçti. Kırım Tatar liderinin hatırasını anmak için Kırım Müslümanlar Dini İdaresi, Milli Hareket veteranları, Kırım Tatar gençleri geldi. Anda bizim televizyon takımımız da bulundu. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ آلِهَةً Ersine Kırım'ın camilerinde Номан Челебиджихан'ın hatırasına namazlar ötkürüldü. Bu insan Kırım Müslümanlarının birinci muftisi idi. Номан Челебиджихан'ın hükümdarlığı vaktında Müslüman Komiteti Ruhi ve Toprak idare etuvge keçi. Milli Marif müesseseler denişi, koy idare organları reformalarga uğraylar. Milli neşirler açıla. Kırım Tatar tilinde Millet adlı gazeta ve Rus tilinde Голос Tatar adlı gazetalar neşir etip başlay. Номан Челебиджихан bizim için bu açıdan pek mühim bilesiniz. Onun şahsiyeti, onun ilmi, onun milleti için, vatanı için yapılan işler pek mühimdir ve biz onu misal alıp da asıl olan kıymetlerimizni, gerçekten dinimizni, tilimizni, vatanımızını hiçbir vakit unutmayacağımız, onu misal alıp da gerçekten onun istegeni bunda Kırım'da nasıl yaşanması gerek olağını ve vatan kıymetini hiçbir vakit unutmayacağımız, bunun yanında onu da unutmayacağımız. Gerçekten de dualar da edeceğimiz. Paytaxtımızın esas cemisinde Kibir Cami'de hatıra namaz ve dua ötkürüldü. Anda Kırım Tatar cemaat ve din erbapları, hocalar ve talebeler iştirak ettiler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de böyle insanlar için şehit de dep ayta ve de ki böyle insanlarga yani Allah yolunda öldürülgen insanlarga ölü dep aytmağınız diye Allah. Çünkü onlar yaşay, onlar tiridir dep ayta Allah Teala. Yani ne için tiri? Çünkü onların yapkan işleri bizim zihinlerimizde, bizim kanımızda yaşamaktadır. Kıska ama çok toygun ömür geçirgen insan kaldırgan miras akta Kırım'ın nam kazangan artisti Rüstem Mehmetov hatırlattı. Ne kadar vatanperverlik o'zi canını milletke bağışladı. Yatqanları yeri nur olsun. Ana hakiki yolbaşçı öyle ola. Milletin özünden üstün koya. Allah'ın rahmetinde olsun. Kırım'ın milli hareketinin veteranları kaydettiler ki Номан Челебиджихан şimdiki gençler için numune olmak gerek. Gulnara Karimova, Liliya Vedjat, Akim Bekirov, Enver Ablaziz, millet için.
Ислам Терек районының Кринички койының сакинлері қышның ең суық күнлерінде газсыз қалдылар. Evler қыздырылмағаны себебінден диварларда күф пейда олып башлады. Буздолаплар ве чамашыр машиналар бозылды. Бұл вазиетні біздің мұхбиріміз София Шукурова угренді. Вот здесь в ванне, посмотрите, какой холод. Evimizde mına boyli suvuq tura. Sıfırdan aşağı 3 gradus. Korgeniniz gibi divarlar kufleni. Tek 2 yıl evvelsi men evimde tamir işlerini geçirdim. Biz yanı boiler koygan edik, ama o da bozuldu. Çünkü o kadar dım yerde elektrik şeyleri birden bozula. Кринички адлы мескен ер 150 евден ибарет, олардан 48 евде bu senenin yanvarayında gaz peyda oldu. Ama endi fevral ekisinde gaz verilmesi kene de toxtatıldı. Bundan son gaz geçirilgen şirket sakinlerini kene gazga koştu. Ama endi fevralının 7'sinde vaziyet tekrarlandı. Yerli sakinler bildirgenine göre maksus bölgeler kelip gaz borusunu, yani trubasını kesip kettiler. En soğuk günlerinde sakinler sıcaksız kaldılar. Bizge ayttılar ki gazden kullanmağa bizim hakkımız yok eken. Ama anlağanınız gibi bizim evlerimizin her birisinde ölçü yani şöçük tura. O ise yaharlıqның masrafını belgiley. Sakinler aytkanlarına göre her bir evde 2-3 balalar ösek kartlar da var. Sakinler soğuklanuvdan endi hastahanelerge düşeler, bundan gayrı odun satın almak da kıyın. Orman hocalıgına müracaat etkende ular ret ötüvge uğraylar. Они просто отрезали кусок трубы. Trubanın bir kısmını alıp kestiler. Böylelikle bizim mülkiyetimiz onların tarafından bozuldu. Biz bu truba için para verdik. Хоронталарымызда küçük balalar var. Hartlarımız sık hastalanalar. С лета люди стоят на очереди. İnsanlar nevbetlerde tura. Odun almak için biz nevbetke turmak mecburmuz. Da kaç vakit beklemek gerek olğanı akta cevap vermeyler. Bizim müracaatımız böyle. Bizge yardım etiniz. Bizni eşitiniz. На данный момент очередь на дрова по Кировскому району составляет 943. Крым Газсети şirketinde Кринички köyüne gaz borusu ağlarına kanunsuz koşuldu deyler. Emiş Объединение Transkонтиненталь Plus o teşkilatı trubağa kanunsuz koşulup andan gazını hırsızlay. Biz Крым Газсети şirketine müracaat etken son böyle cevap aldık. Bu koşulup Rusya Federatsiya kuruculuk normalarını ve kaidelerini boza. Bu ise çeşit kazayı allarını yaratabilir. Oznevbetinde Объединение Transkонтиненталь Plus OO birleşmesinin prezidenti Yuriy Kolesnikov gaz borusuna koşulğanının razı. Ama kanun bozuluvunda razı değil. Hiçbir hırsızlık yok çünkü yakarlık masraf ediluvunu ölçegen şöçükler var. Изюмовка кою yanında gaz paylaştırılgan станция тура. Mında umumi truba çıqa. Menimkisi Изюмовка tarafına. Крым Газсети şirketinin ise eski Kırımga. Eğer öyle olsa onu bölmek gerek. Çünkü her birimiz gazını çeşit miktarını kullanamız. Demek ölçüler gerek. Men her şeyini hesaplayayım, sonra ise hırsızlıkta kabatlaylar. Şaşılacak bir şey. Кринички sakinlerinin meselesi Kırım Cumhuriyet yolbaşçısının şahsi nezaretinde buluna. Проверить в данном случае, дать заключение, если он без документов, ну в данном случае, но безопасности жизни и здоровью граждан ничего не угрожает, значит найдем варианты эксплуатирования тогда. Вот это мы там или бесхозным его признаем, или там, ну, различные механизмы на сегодняшний день есть. Договорились, значит, сегодня, чтобы Козлов мне доложил о перспективах, в данном случае, возобновления поставки газа. Bizim telekanalımız bu mesele çözülüvünü göz edecek. София Шукурова, Эдем Исмаилов, Millet için. Ялтада Hyundai Sonata arabası bardurga ve demir qorağa sonra ise elektrik tiremege uruldu. Yol nakliye kazası neticesinde bir adam elak oldu. İkisi zararlandı. Bu haqda Kırım GİBDD idaresinin matbuat hizmeti öz resmi saytında haber etti. Arabanın aydavcısı ve bir yolcu hastahanege çeşit yaralar ile yetkizildi. Da bir yolcu alıngan yaralar neticesinde can verdi. Dervişler tekiyesi unikal kompleks. Sabık Sovetler hükümetinde onun analogları yok. Tarihi epide 3 binadan ibaret. Bu şahsin Dervişler tekiyesi Şukurullah Efendi Camisi ve Çay Evçıgı. Onun yerinde 17. asırda medrese yerleşiydi. Malı Yerusalim adlı belediye muhtari müessesenin müdür muavini Eldar Veliyev kaydetti ki onlar maliye ayrılığını yıllarca beklediler. Dervişler tekiyesi teritoriyasında kazağa karşı işler federal maksadi programı çerçevesinde ötkürülüyor. Ребята стараются,
Işçiler tırışалар, тамир ишлері yüksek seviyede becerilе. Bizde bir çok nizaret etken teşkilatçılar бар. Олар işlerinin ketişatını nizaret altında tutalar. Bu muhalif teknik nizaretler umumen işler vaqtında ve yaxşı becerilе. Federal maksadi programmadan ayrılgan 25 milyon rublege yakın para umumen mimari komplekske doğurtula. Rekonstruksiyanın birinci basamağı Şukurullah Efendi Cemisi'nde becerilgen kazaga karşı tamir restavrasion işler oldu. İşler endi bir aydan berli otkerili. Şimdiki zaman caminin temeli, yani fundamenti ve divarları kavirleştirili. Идет заполнение полостей. Şimdiki zaman divarlar mahsus irıntı ile doldurmakta. Bu antiseptik Alman vastalar. Onlar binanın görüşünü ve sıkıntığını saklaylar. Armatura ile sement işleri de yapıla. Damlı Alman mahsus vastalarının ağaçlarını ise lak ile örtüleymez. Eldar Veliyev aytkanına göre obyektte kazaga karşı işlerden gayrı umumen restavrasion vazifeler de becerilmek gerek. Onun fikrince böylelikle kompleks abidelerine original sıfat verilecek. Минарет он в аварийном состоянии. Minare hazayı alda bulunmakta. Üstteki parçası yıkılmasın deyip o demontaj edildi. Minarenin taşları öz ara yaramay pekitilgen. Onun tezce pekitmek için gerekli çareler bakılmak gerek. Hem de demontaj ile mesele var. Cami minaresi unikal 17. asırga ait. Eldar Bey onun yanıdan tamirlenuvine koşma maliye ayrılır dep umut etti. Umumen Şukurullah Efendi Camisi'nin kazaga karşı işlerini kurort mevsim başlamazdan evvel yekünlenmege planlaştıralar. Obyekt ozu ise 2019 senenin sonunda tamirden son teslim edilecek. Ayşe Şulakova, Ruslan Xaxlov, Millet üçün. Hatırlatamız, martның 3-інде Devlet Milletler Ara Komitetinin adliyecileri Судақ шер мемуриетінде adliyevi konsultasiya geçirecekler. Epis istekliler Судақ şehri Lenina 85A adresi boyunca müracaat edebilirler. Malumat için telefon 387-8-0. Şimdilik bolğan malumatlarımız edi. Men sizge iyi akşamlar dileyim. Keleyetkan rahatlık günlerini korantalarınız ile beraberlikte şen muhitte geçirmege Allah nasip etsin. Efirde görüşkence sağlık nyan kalınız.